ty co tu robisz? Co wy tu robicie, ty? To my se tu wyszlumowali, to jest nasze Ja, miejsce. kto to widział? A kaj to stoi, że to jest wasze miejsce? A bier mi się stąd, bo mi ryby płoszysz. No nie, że... No No słuchaj, my chłopcy, tutaj tydzień my te patyki wyciągali normalnie z dna. a idź, bo zaraz kopruchy z oczu gryzie, jak żeś przyszło. Wiesz, nie nerwuj mnie, nie nerwuj mnie. Dobra, to my cię sromy, to... Dobra, jeszcze pożałujesz. Nie wygrożaj się, nie wygrożaj się. Dobre, pożałujesz, wiesz, widział. Poszliśmy na co, nie? Pojechaliśmy zaraz prosto do sklepu. Kupiłem 2 takie kapry. Oj kurde. No i wsadzili mnie do meca i pojechali na ten drugi stop. Ho! Uciechy było w pieruny. O pierucha. Pierunowi zrobimy za... Tylko cegiełka, przynieś on kamień. Dobre. Opie, ryba. Łapaj się. Dobra. Czekamy na branie. O, jak to się rusza. Kurde, jakie fajne glizdy wyszło zjeść. Kurwa. Bliżej do domu. Inej, patrz czy nie idzie. Z czego nie widać. Idzie, idzie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ciekawe co one tu hycą, że sam w życiu rybów nie było. Ale zatruty stof z gruby ściekami. Teraz! Nie no, branie mu to jest niemożliwe, ty, ale co? Patrzy, ciąg, właśnie, no, z tym szarpem bardziej. Dobra, popuść, coś trzeba popuść. Dobre, zaraz ciąg. Dobre. Ciągle to ula. To chyba karpia chycił, to jest, żeby tak mu... Ja cię... Czekaj. Takiego łeza podbierakie. Dobra, szarpy. Jedź, czekaj. Ale dupnął. Ale to znaczy, że mu się urwała. Ja do niego dałem ci, że może lub przypony zakładać. Ja nie mam lubszy. No. To musiał tam coś chycić. Teraz jeszcze obejrzy.